Sanafike kumalo kumene kuli Salima Sugar Company, munthu umenena kufika pamalo yawa ansika umene umatchedwa kuti chikwawa kuno ku Salima. Panthawi nkuti dzuwa lili pa liwombo ndipo anthu ambiri anali atathawira mthunzi pamene ena amalandira chakudya pamalo ena odyera amene ali pano pa chikwawa. Tsono nthawi imene ndimajambula programu iyi nkuti zochitika zopanga shuga zisakuchitika kamba kuti inali nyengo yoti mzimbe ikule komanso kuti akhonze makina amene amagwiritsa ntchito popanga shuga. Izi zinandipatsa chidwi kuti makina amene nthawi zonse ndikabwera amakhala akulira ndi kugwira ntchito lero ndiwaone mofatsa komanso mozama. Mungana kama moja kuti lero kuno tili ku Salima Sugar Factory ndipo ndili ndi Mr. Martin Njoloma. Iwowa ndi mechanical technician wapano pamudzi pano pa Salima Sugar Factory. Timamva kuti lelolo kapena kuti lero fatingo jambula gamu yathu siri kupanga sugar lero tungoona zidayeti ndikuti pano maso ndichani ndikuchita komanso ndifa chani mumayimitsa kapangidwe ka sugar. Zikoma kwambiri Mr. Twala, tikulandireni kuti mwabwera kuno ku Salima Sugar Plant. Tikamakamba za nditu plant processing kapena sugar ndi chimene chichi chimene mukuchionachi. Iyi ndi pati yoyambirira imene timapatcha kuti ndi pa Kenyadi. Kenyadi ndiye kuti mizimbe ikakhala kuti kubwera imalowera uko kumene timanena kuti ndi Poi Bridge. Mukhoza kuona kuti truck ologalimoto imene ikuoneka ukoko komano galimoto imene ijayo yanyamula mizimbe komano mizimbe imeja ndi angoyezapo chabe ndi ili ngati seed ya komano nthawi ya production ikakhala kuti mwabwera ndithu ili mkati makhala kuti matruck ayima pamene papapa ndiye chimene chimachitika nchakuti mwamba mmakhala makreni apasi mungaone futali mbali inayo so makreni amene aja ndi amene amachosa mizimbe mu matruck aja kapena matractor ndi amene amaponya muichi. Akaponya muichi ndiye macheni amene mukuwaonawo ameneyo ndi amene akuyendesa chinthu chimene chichi pang'ono pang'ono kukankha ndithu mizimbe ijo chosa mbali ino kumapitisa mwamba muja. Icho mukuchionacho amatchula kuti chilevula chimene chimapanga leveling kuti mizimbe ija isapite pamwamba. So in short apapa ndi pa Kenyadi pamene ndithu mizimbe imafikira. Process yoyambira ineni yopanga sugar imayambira pano ndithu. Ndikachoka pano sugar amakhala kuti muti mizimbeyo imakhala kuti kuphwanyidwa kapena imakhala kuti kungoyenda amene yabwerera kudimba. Okay, apapa mizimbe imangofikira ichi chili ngati kuti chibeseni chabe chimene mizimbe imangofikiramo. Komano ikachoka apa ndeti mamba no process ina imene timamba no kuti tiphwanya mizimbe ndiyeno tikulozerani kuti malo amene komanso ndili ndakuluakulu angapo ma engineers onse ma technicians amene nawo kuno amene tifuna kuti atikambire nkhani ya imenepa. Sono ikachoka mmenemu mizimbeyo ndeno imayipakira imalowa mwingati mabogi akuoneka amene wakuoneka ngati mabogi sure. Komano chimene chimachitika nchakuti ikachoka umu mmene nakulozerani muja imadzagwa umu uku kuli ma conveyor ma chain conveyor tachosa panopo simungaone komano mapisi ake ndi amene mukuwaonawo. Amene wawo ndi amene amakhala macheni amene amakhala ngati akunyamula zinthu zimenezi ndikumayenda nazo mkatimo mumakhala kuti no macheni amenewa akutenga mizimbe ija kumayisunthisa pang'ono pang'ono kumapita kuti kumapita mbali naye. So macheni ake ndi amene mukuwaona pamene papawo amene wati malumikiza panopo tili mu maintenance monga mmene munanenera muja. Maintenance ndiye kuti tambophwasula machini chifukwa tangoyima chakumene milungu iwiri yapitayi ndiye tamba kuphwasula zimene zizi kuti tizisuke bwinobwino tione ngati zizonongeka tichose zabwino tikilire kuti no kupanga prepare next crushing season. Ndiye izizi ndimangokuonesani komano mizimbe je magwera zimakhala zili mkatimo zina zimayenda apa chifandi cheni chimozi chimene chimachoka ukuku mwafika uku ndikubwereranso chonchi ndiye zimakhala zikukankha pang'ono pang'ono mizimbe mkatimo. Ndeno tikafika apa ndi pamene no pali mipeni ndikhulupira kuti mukuonapo zina zake zikuoneka ngati zimenezo ni mipeni imeneyo ntchito yake ndi yakuti mizimbe ija taigwetsa umu yafika apa
ndiye timayimenya timayamba kuidula komano mapisi ake amakhala okulirapo kuti tiapange prepare kuti akalowe mu section ina imenenso umakhala mipeniso yosiyana ndi iyiyi. So mipeni inayo imazabweranso apa Mwaiyosa pamene pale. so umene kuja tabwera apa paliso mipeni amenepa timayimenya pang'ono choncho. Mipeni yake ndi imene ikuoneka ngati imene ndi mipeni ndithu ichichi umenewo ni mpeni. mpeni bambo umakhala wosathwa chonchi. Sono zathu zamanjazi kuti mukhulupire kuti ndi mpeni pokhapokha mwina mutachowa chigwira ntchito koma umenewo ndi chani kodi umenewo ndithu ndi mpeni umenewu. So mipeni imeneyi imakhala kuti yapangidwa mounted ku mota imene ili apopona makhala kuti mbuli shaft ndiye timayilongeza bwinobwino. So mizimbe kamadusa amene paja timakhala tikuimenya ndiye tikachiso amene paja tayimenya imabweranso apa apaso timazayimenya foti ikudusa muzima conveyor kusewa ndichi conveyor chosechi. So ikupangidwa conveyor kuchokera uko bwera apa choka apa tikhabe tikuitsisa tikwesa Imene ikuonekera muja izikhala kuti ma format yake akusintha. kuti kupanga ndithu format yake ndithu ikusintha ma sizes ake. So the whole process is to make sure kuti ikamafika pa ichi ndi chimene timachira kuti ena machoti shredder komano kuna kuti machoti ndi fabrizer. So zina ake chimene ndi fabrizer ndi machini ndithu paokha amene amakhala ndi mahamala about 94 maujene ena amatha ndi mahamala 120 komano yathu ndi mahamala 94. So mahamala amenewa ndi amene mapiso seaja phwanya maulendo awiri apa ndipo amene timamalizisa no process yophwanya mizimbe. Timaphwanya bwanji chimene timachitika nchakuti chinthu mukuchionachi ichichi chimakhala ndi mahammers kapena mahamala ndiye mahamala amenewa amakhala kuti apangidwa mounted kuichichi ndiye tikamazungulira mizimbe ija tayiphwanya ija tisayiwale kunena kuti kuphwanya kwake tangwidula mapisi ikafika omo ndi imene timayipanga no grind kuyiphwanya no kuti no ikhale no mu form yona kuti chikhoza kukhala ngati zinyenyeswa titero kunena ngati zipyepye choncho ntchito imeneyo imagwidwa apapa. Nde ichimene chimakhala chikuphwanya mizimbe ija tikayiphwanya nde imakhano kuti chasakanikirana no chipyepye chimene twene nacho ndi zimadzi nde zimene chano zimakhala zikudusa pansipa ndi kumapita no uku ku conveyor ina imene ili apo pasogolo pangana. Ndikumva kuti zimenezi kalikaliro ankapanga ndi amwenye pano mupanga ndinuyo anthu achikuda aspect imene tofa mundifotokozere kuyenda bwanji. Panopo ngati amwenye amatidelere amaona ngati kuti Amalawi singakwanise. Panopo ndikusimira kuti Amalawi chaka chino chinthu chambo chimene amatagwira ntchito yotamandika kwambiri. Mota chilichonse panopo chipangidwa ndi ya Malawi. Palibe wina lese wakunja kapena mwenye kapena zungu ayi yawo Malawians. Amatagwira ntchito imene iyi. Nde zikuperekanso chiyembekezo kuti ifeyo ngati Malawi zikhoza kutheka zinthu kuchita. Zinthu zikutheka ndiponso zikhoza kutheka ndiponso ndife anthu olimbika ndiponso palibe chimene singapange yayi. Pena panga mali timazionera pansi kuti ndi mzungu. Komano panopo ndi tikusimira anthu kuti zikutheka ndipo tikuchita ndipo mmene mukuona kuti konse kula Malawi ukauka. Lero kuti tili muno mkatikati mwa programu ya zikutheka kuno ku MBC ndipo lero tili kuno ku Salima Sugar Plant. Tikuyenda muno ndi mkatikati mwa factory imeneyi ndipo Mr. Njoloma maso ndanzawa akutikambira zambiri za malongati anu. Sono pano ndi pati pano komanso chimachitika nchani. Alright. Panopo tafika no section imene timachita kuti ndi mill section. Mill section ndi chigayo pantima penipeni pa chigayo cha Salima Sugar. Chimene chimachitika nchakuti tafika paja taphwanya mizimbe yathu yadusa mu shredder kapena fabrizer ndiye pali ma conveyor amene tikuwaona apa amachoti ma rack conveyor amayenda amenewa ndiye akafika apa ndi chichuti chimene amati chuti ndiye akafika mu chuti imeneyi amakapanga dump mmene momwe ndiye amakagwa akakagwa pansipo ndiye amafika no pa miluwo muli malola ndiye kuti ndi zinthu zimene zimakhala zikufinya mizimbe. Process yofinya mizimbe imambikira amenepo
timafinya mizimbe komanso timatenga madzi ndikuthira ngati kuitsuka mizimbe ija chija tachipsinya apa chachija chikafika papa timachifinya ndikuchithira madzi chimene chimafuna kwambiri timafuna kuti tingotengako juice yekhayo amene ndi amene timampanga correct kupita no kuma tanki athu amene timasungira. So this is meal number 1. Ndi meal number 2, meal number 3 ndi meal number 4. So fikiza kuti madziwo amene ayi ndi meal number 1 omweomwewo number 2 number 3 kapena meal number 2 ndi madzi ake ndi katundu wake. Okay, meal number 1 tapachosako juice kapena madzi anzimbe aja chija chosala chija chimakhala chikupitirirabe chupita pa meal number 2 tingochosamo tachosa madzi oyamba extraction yoyambirira achitika apapa chinthu chija chipyepye chimakhala chikutanibe chikupita chimafika pa meal number 2. Pa meal number 2 process imene achitika papa ija imachitikanso. So chimene chimachitika nchakuti no percentage ya madzi imakhala kuti kapena ya sugar ndi imene makhala kutani ikuchoka ndekuti no mukamakafika ku meal number 4 kapena meal number 3 number 4 makhala kuti chinthu chija chimakhala kuti no changosala no chinthu chopanda sugar wina aliyense tikatero chimachula kuti no bagasi. Meal number 4 simatira madzi for timakhala bagasi kuti timu aume kuti akapita kuboira umene timayatsa moto kuti akaye bwinobwino opanda madzi ndimene ikuiti dry meal pamene awo mati watering meals andame chamatira madzi kuti tipange extract juice from the can. Wanakafika pa meal number 4 timangofinya osatira madzi kuti bagasi wasalayo akhale uma kuti akapita kuboira asakavule kuyaka. Limenemu malo ena tipite pati. Apapa ndi kuti tikhoza kungozungulirako kuku muonese kuti angasi tikamati pamiliro ndi chani makamaka ndifuna unonese anyamata amene akukhonza zinthu akukhonzera pati fanda amene funa tiwonse kuti mwina mungu asale marumu angoyimika kaye simukukhonza ndifuna mulonese kuti anyamata akukhonza pati komanso chute mene akuchita chute ya mtundu wanji. Bagasi ndi zimene zimasalira ku mizimbe zimene zimati zikapita kumapeto kuja zimakweraso ndi makonveya ndi zimapita ku boiler kumene kuli boiler kuseri kwakeko. Boiler ndi chinthu chimene timasamo moto ngati furnace timasamo moto ndi timapanga generate steam imeneyi timayipanga divert kupita ku turbine moti kuno kuti timapanga generate ndithu magesi athu ndithu we produce about 3.0 megawatts koma we use about 1.2 megawatts imene timagwisa ntchito pa factory yathu ino panga drive mamota ndi ntchito zina zimene timatha kugwisa ntchito. Tikunka pamusipa pamene anyamata ndatsikana akuchita maintenance ya zipangizo zimene zili pano pa Salima Sugar Plant. Tufani kuonetsani mbali imodzi ya zikutheka kuno ku Malawi ndipo mbali imodzi ndi imeneyi ya Salima Sugar Plant ya boma likulimbikitsa industrialization kapena kuti tikamona masomphenya 2063 kuti tikhale ndi mafactory athu chiyambi chake cha ntchito zimenezo ndi zimene zimachitika kuno ku Salima Sugar Plant komanso kuno ku Salima Sugar Factory. Ndi pano ndi pa meal section. Oh, this is a meal section. Yeah, so tili ma meal 4 iyi ndi mozi mwa mamilo amene tinawo. Okay. Izo mukuona ukozo ndi marora ndi aja manena kuti zimenezo ndi zimene zimaphinya mizimbe tayiphwanya mizimbe ija ndiyeno imalowa mano ake mumano amenewo ikalowa mmene muja zimene zimayenda ichi chonsechi ndi gearbox. This is the motor and then there's a magia ukuku ndi chimene chimapanga drive mamilo amene aja kapena malola amene aja kuyesa kufinya mizimbe ija kuti ikapanga tipange extract juice wake uja azipita mwamba kuti kambe kumugwisa ntchito. Zimene zimakhala kuti zikuyenda ndithu nanga simwazipeza komanso posepa izi simungazione nthawi imene chikuyenda chigawo chifoti tagulu lakale apapa tagwirapo ntchito tachosa makava so
ichimene mukuonachi ndichoti ndi chiskeleton mtima weniweni wa zinthu ndithu mkati mwenimweni makhaya chifukwa sitingapange opaleti chili open choncho ndiyoti ndi danger kwambiri kwa anthu ogwira ntchito. No, ndakuthokozani chifukwa tione that aspect indeed fantaza mbiri mangoona mukupanga production iyo koma kuti kodi chimene chimafinyacho chimakhala chimaoneka mtundu wanji ndekatundu uyu makutundu uso wa mtundu wanji katundu apa mamiluzi wet amaenda pa computer futhi makompyuta chosa mwana ngati makompyuta apanga fero ndifati kuyendesa manual timezendesa panopa kuti muna makompyuta usakutokira chiro bwino kama pali futi nake matfati yese machine wa timesira baba mwana uti kamati kamukasi nchitoni kuze timendesa pa computer so we call it DCS security control system right mwana here you control it manually so yes middle 1 middle 2 middle 3 middle 4 ndio timapanga kizi ngati mukona matimano bweti timapanga kizi ma speed kuti middle ichamange kama naende so ngati apa motor speed yes motor current kuti ndio kuti line iyi ndi ya motor current yes apa live apa off apa ngati motor jemuna ya tripa alizori motor ya kama ndio zima so ikayo yoyaka imonisa kodi off so in the middle ina iyi middle ina ile middle ina yeso middle ina chigayo china kwa mukati middle uso mukutisokoneza so chigayo china ichi chigayo china pa nawo so it's a local control box local control box yoti kukonisa panopa wano tikamaenda muno bwino wakati tunayendesa pa computer kwa zonse mukuzona zimoneka pa computer ndathokoza iyayi ndimenemo tikinke malo ena Mr. Njolomole masonda zathu tikupita pati apapa mwachidule tingoona kuti zochitika zako sekulo zofanana yes I think from here tikhoza kupita muna ku generation kumene kuli powerhouse yathu so kumene ku I think tibwerera chabwino akuti tibwerere chifukwa kutupita kusitinga katuluke konso tikupita ku powerhouse kumene kumene ndi makhangati ya kumene koko ndi kumene generation yathu ya magetsi imachitikira so kumene kuli turbine ndi imene wapanga generate magetsi so magetsi amalowa mu mabodi amene titaone so kusediko mabodi ameneyo ndi amene amapanga distribute mphamvu za magetsi ku china chilichonse chimene tikuchiona mkati munomo. tili mbali imodzi ya kumene akupanga section pano pa Salima Sugar Plant ndipo mmodzi amene akugwira ntchito imeneyi ndi amafuna tikango aona kuti akuchitanji makusana ndi amene wayena mwayiwo makusana aja ndi amenewa right ndithu amenewa ndi amene ali ndi ukatswiri ndithu amene anatenga malo mwa amwenye aja kugwira zonse zankachita ndanzathu zimene zitu kutereko kuyambira chaka cha 2016 kulekera ndithu chaka cha tachi amwenye akhala kugwira akuthandiza ndi kupanga be personal knowledge inu mukaidziwa ntchito oyo kapena mungonena kuti situkana komano kwambiri amatikhomerera nanga si ntchito zinthu zoti I don't think kuti expatriate akhoza kubwera kuja ndikumaza nyamula cheni ngati ichichi ntchito zoti amalawi akhoza kugwira koma iwo aja amatenga mpaka na ndithu amwenye kumabwera 100 chakuti kumaza mangilira izi zinthu zoti ife tikhoza kutani kodi tikhoza kupanga ndiye kupita kwawo ndithu kunapereka mwayi waukulu kwambiri kwa amalawi kuti aonese kuti ali ndi potential kuti akhoza kugwira ntchito pa ground. Pamuzi wano daphunzirapo zinthu zambiri kuphatikizirapo kupanga settings malola ntchito iyi tinayiphunzira kuchoka kwa anzathu amene anali amwenye komanso amalawi anzathu omwewo ndi amene amatiphunzitsa. Ndaona mwapatsira remote control yochani manager. Remote control iyo ndi ya crane. Iyi ndi crane. Ndimene timanyamulira zinthu awo. Kodi za machine kuno zibezachi bwana computerization yokayoka. Ikakhala kuti ndithu yaphulika imakhala ndithu. Chabwino ndi mmenemu modzi mwa malo amene akupangidwa maintain pano ndiye mwatitipitepo power plant. Kumene mapanga generate tikakonesani kumene mapanga generate magetsi athu chifukwa ife sitigwisa ntchito Escom magetsi wa Escom nthawi yoti production yathu ili nkati timakhala ndi magetsi athu timapanga ponkulu ndikunena matito shuga kisakhala wambiri tonanga manga magetsi opanga nokha ndi shuga kakhala okwanira. Iyayi kodi tu tukamba za 3.1 megawatt 3.0 megawatts ndi
magesi ambiri kwa basi onena kuti timalepheranso kugwisa ntchito chifukwa machini osamene mukuwaona munomowa tikapanga toto timatha kugwisa ntchito mwina 1.2 of which ndi ambiri inayo timakhala tayipanga reserve kuti mwina kusogolo kuno tikazapanga expand plant yathuyi tikhoza kuzaonjezerano magesi amene wakuti tikhoza kugwisa ntchito njira zina komano padakali panopo ndithu magesi otaba imene timagwisa ntchito ndi ayikulu kwambiri yoti sitifunanso kakhale esikomuso so amene mukuonawa ni machini timati lift machine timapalirapo zisulo kupangira ma spares ndi zina zotero pali iyi palinso iyi mukuona ndi shaper timati shaping machine so tikafuna kupala chisulo timachipalira amene papo kono sipa power plant amene sipano pa popangira mphamvu ya magesi popangira mphamvu ya magesi ndi pasogolo apo pamene tifuna tikuyerepa kuti mukaone kuti kodi magesi amapangidwa pano so mphamvu imene ya magesi amapangidwa kudzera njira zingapo ndi madziwa ya sola ndi madziwa mphamvu ya madzi ndi anu amapangidwa ndi chani ifeyo magesi athu timapanga kuchokera ku steam. Steam munateka za steam. Yes, steam ndimene mapanga ngati nthuzi. Ngati nthuzi komano steam imene imachokera ku boiler. Steam imene yo imacha kuti superheated steam kapena high pressure steam ni steam kuti simungaone ndi maso yayi kamene imakhodi ni steam kuti imakaibe madzi ndi imene no ikabwera ku boiler kuja imakalowa paja kuti pali valve kuti governor tikasaka valve kuja ndo we drive the machine ndi tikakuonesa the machine amene timendesa uswana. Yeah. So steam yake njonde kuti sungaione ndi maso. Kuti pali ma steam angati? Mesa pa steam ndi nthuzi basi. Yes. Pali wet steam ndi dry steam. Oh, chabu. Yes, wet steam njoti matha umaiona ichi. That is wet steam. Koma iyi ndi dry steam. Chabu. Ndi mongo ngati mphepo imene ikuyendera fani. Koma osadziwa kuti mphepo yake ikuchokera pa. Imwe sikuva kuocha. Chabwino. Ino ndi power house. All right. Ndi turbine, ndi generator. So turbine ikamapukusa imapukusa generator ngomapanga magetsi. Ndi akachoka apa amalowa mu panel yathu ili apa. Yeah. It's a turbine panel, right? Yes. Ndi akalomene pajapo pamakhaso process ya synchronization. Sure. Synchronization. Yes. Tamakanto process ndithu imapanga ndi makatu kulumikizana ma operator pa turbine ndi operator pa board koko board operator nditi muona kaye steam pressure ili bwanji steam temperature ili bwanji ndizo bya zema tipatsa ifeyo kuti apapa tikhazoyamba turbine yathu kupanga moto tilowetse pa board kapena apapa sitingati ulowetsa pa board tidikireka. Yes, izi zikuoneka zofirazo za magetsi owala. Yes. Komano yes. Komano munthawi imene makazoona kuti imene magwisa ntchito ulandira supply from turbine ndi body yoneka apa ya white wambiri yapakati ndimene magwisa ntchito apapa ndiyo zima ifa turbine so ndiyo zima. Yeah. Ndeka kazoti a turbine akozeka chilichonse amatiruza kujako ngati ma body operator like kuno kuti chonse ready ndikenako synchronization ndimayamba tikapanga timayichacha ndikuti tambopanga moto kuchoka ku turbine ndikuti ngati magwisa ntchito Escom timanene chuke ku Escom tiyambe kudzipangira tsono moto wathu from turbine yathu ndikuti katero moto ja umalowa mapanelo amene akuoneka ofira wenawo ndewe pano iliyo sababa iyi ndi kumene upititsa supply ina kupititsa kumunda ina ku manyumba mukuona kuja kwa maoffice paliponse ndili makatu kupititsa mamiuzi kose kuchokera kujako supply yake machokera kunoko ndili makati kuona mene load ilili pafunika moto chuka bwanji tigawe motel ikakaso load chakwera kwambiri timanesa kuti zimiso zinthu zina tizimitsako kapena papa tikufuna load yambiri ndili yetsa zinthu zochikira poso ndili kuja kuma drivers yanaso yamene apange start potenga ndi mene turbine ilili chimachitika kunoko. Ndathokoza budget zinali chandani? Mark Matias. Munapanga chani? Munapanga maphunziro acha na engineering yani? Electric. Koma ndiuzunguza kwambiri mutu ma synchronization mandi iye ndine ndolangani no soma synchronization yo ndongana ngati kuti munde palamulitsa. Electrical. Electrical engineering. Yes. Ano ndakuthokozani kwambiri sana. Zamuno zonse ndimenemo tili muno nkalikati mwa program yathu imene tikuyang'ana kwambiri lero zinthu zimene zikuchitika kuno kusalima sugar plant kuno kusalima sugar factory ndipo tikachuka pano akundiuza Mr. Njoloma kuti tikaone
kumene amapangirano shugayo kuti zimaoneka mwa mtundu wanji. Zonsezi funa kuonetsa kuti zinthu Malawi muno zikutheka zikuchitika ndithu, ndipo anthu anakuchitawo sikuti ngakunja, anthu ake ndi Malawi kumene. Muli bwanji amwene? Pano dzina muli bwanji zimachitika? Tatuza muli bwanji? Ndi muli bwanji satsogolera. Ndi pano takulandira kuno kuboyera. Okay. Kunoko kuboyera normally timpanga produce steam. As usual, what we normally do, they would like timayatsa bagas. Simene makhala zosa steam chizosalira konsente akafinya kuja akachusa komazaja sugaja. Then simene zimadusa mamusi simene mafinya. Ikafinya mamusi munja amatipatsira kuno. Akatipatsira kuno kuti mayatsa mene mufene simatu mene mu. Tikatsa makhala like ndeti nganjo ya moto mene. Odi anaponya Dani akamponya mene mumu. Misheka ndabene niko. Ikuteko imene imafika 700 degrees Celsius. Yes. So ndete makhala tupika madzi achali ma tubes. Mukaona mfenesi muona kuti muli ma tubes amene amapita mu steam drum. Steam drum imakhala kuti like ili half madzi, half steaming space. Ndete makhala kuti like madzi aja chifukwa adusa mapipe otenthawa amakhala kuti akupanga ma bubbles. Komano angokhala kuti like alibe steaming space. Nde akafika steam drum ija imene mapizokuti like half madzi, half steaming space amapanga break into ma water vapors. Then you collect those vapors as a steam ndikuipanga superheat. Then umapanga superheated steam ija up to 415 degrees Celsius, 430 degrees Celsius. Then you send that steam kukapanga drive turbine. Itangoti mwina pipe yaphulika And you are done. You are done. You are done. Sure. So imakhala kuti steam yakuti simaoneka ndi maso ikafika that 415 degrees Celsius. So ikaenda ka distance mu atmospheric air ikaenda for a distance ndivane maza pese kuti sono imayamba kupanga contact ndi ma water particles then umatha kumaiona kuma after itapanga travel at a distance. So imakhala it's a very risky and very dangerous. So imene imaitumiza ku turbine imakendesa turbine. Then from there ikaendesa turbine we don't sitimango ipanga throw it away. Timaitengaso timati like exhaust limene sopana makathandiza anza tuja kuphikira sugar kumapani kucha. Komaso ina timaisungunonaso tikaite ndifati tisanga makatite ndisaso kwambiri. Leti kaimatumiza such ma temperature ngati mene ndona 400 above. Mabizo ndeti like kucha sugar zikangopserera. So ndeti maipanga superheat. So there's a superheating station I think mini mwadusera kucha timasakaniza ndi madzi kuizizilitsa kuti atisi ikhale ndi ma temperature zoyenera naza twacha akapike sugar. Yes, so that's exactly what we do. No, ndatokoza kwambiri baja mstandani badzina. Harold Nyongani. Mr. Nyongani ndikuthokozani. Yes. Ndakuthokozani kwambiri. So ndimenemo tikumva nkhani zosangalatsa zimene zochitika kuno komanso nkhani zopatsa chidwi zimene tikuphunziramo komanso kuti kodi zimenezi zikuthandiza bwanji kuti kuzamitsa luso la chinyamata, luso lamene agwira ntchito kuno komanso kuti Amalawi amene ndamene ntchito imeneyi akuyigwira. Ndeba uli nthawi yoti tipumule kaye tipange maintenance zitsulo zathu kuti kukonzekeranso sizona chaka chamawa. Chifukwa amene ili zimbe mucha kuti ipange machowa 6 months to 8 months. Ndeba pata kuola zimbe ija panopa chifukwa yoti zimbeyo tamaliza mundamo yatha. Ndiye tipange chani timayima kaye. Pamakazi zinthu ziwiri. 1 zimbeyo yatha, 2 tikula munyengo ya mvula. Imene ngakhala ilakauti zimbeyo ilipo. Kuma sitingakwanise kukolola munyengo ya mvula fa machine tamaketengera zimbe kucha amakandi kobwesa mengandi vula matope. Ne by December or November timayima kaye zisira zimbe yatha apo ayi mvula yatipomboneza timekaye kudikira another crushing season April. Ndi mamba mu April. Timayamba April, mid April timayamba ku Gaya. Ndioti zimbe zambiri zili machuwa zimene tinayamba kuchani kugaya zija chifukwa it takes a year kuti zimbe zichite machuwa. So zimene tinayambira April ndioti pozafika April zikhala chani zachita machuwa then we start another season. Akutuza kuti kunoko mumachita zina chimachitika nchani? Kuno ku process. Chigawo chinocho nchoti in fact mundachoka kuja kumiru kuja amakuzanza juice, mixed juice. Yeah. So that mixed juice when it comes to evaporator to juice section that mixed juice is
an acidic. So we have to raise the pH to about 8.5, 8.4. You know, you can't eat acid. You can't eat acid. We have to raise so that it should be edible. Yeah. So we add lime to raise the pH of mixed juice. Then after raising up the pH of the mixed juice, we heat that juice up to about 75. Juice ikachoka ku miru imabwera mu evaporators. Evaporators timachita evaporate. Yeah, tikachita evaporate tiena kuonesesa kuti 70% ya mazi amene achoka kuja achitika evaporate. Tachosa. Tachosa muya. Mazi. Also juice, mazi. Juice ni sugar. Okay. Koma mazi. Chifukwa juice machoka kuja ngati munafika kuja ku anakuza kuti amonyeza mazi. Yes. So mazi ameja muti achoke mu 70%. Mazi aja kuja ku ntchito yake yamagwira niyo kuti ayendeseze osati ayendeseze fewe koma tichose sucrose kusekemera kwa sugar tichosemo. Mazi aja makhala utentha. Mazi aja makhala utentha chimozimozi inuyo muli kapu ati mwatisa mshuga mkapu mjamu ndimwe mazi otentha mukamatakasa isize kuti chani asungunukifa kuti mazi anyotentha ndiye mazi ambita kuja makhala utentha cholinga kuti kusekemera kwa sugar kuja kuchoke mjamu chifukwa chishiradaja chifabelaja imagaya imadura anakufozane koma si madura kuti ichose juice ya ikabwera kumiru kunji ndiye amafinya sopano kuchita squeeze kufinya kuti mazi achani ndiye that process timaonjeza mazi otentha cholenga kuti ichi kusekemera kuswa sugar kuchoke mkubwere kuti kuno process. Yeah. Zikabwera kuno. Zikabwera kuno mina furukozeramu ndi kuti timayamba process ya juice preparation. Amene juice ijayo timayipirisa mu heater number 1 kuitenthesa. Cholinga cholendesera chokuti juice athu ijayo imakhala yubwerewe zizira. Ndeka bwewe zizira toitenthesa kukweza temperature kuti ma bacteria amene amapanga amadya sugar ija asakhalemo yayo asakhale ndi environment kuti atokwanisa kupanga decompose sucrose wathu amene ali mu juice muja ndeze kadero kuti makatira lime ija tikayipanga mix imakazabweranso kuhita kuikhangaso kuitenthesaso kwambiri zedi fa lime uyo nthawi zambiri amakhala isungula ndi madzi ozizira ndi kuti temperature yani yatsika ndiye mabweranso kuitenthesaso kwambiri ikatero imachoka imapita ku clarifier kumene kumachitika what we call sedimentation clarification meaning matope akhale pasi oma impurities matope pasi juice yekhai akhale pamwamba ndi amene tikufunayo ndi amene yeso pana machito clear juice. The clear juice chakachoka pamene paja timamuti amabwera amapita ku evaporator. Ku evaporator ako ndi maveso awaluko nkhani yake imene kuchako imakhala ngati zikuphikika choncho koma simakauphika sachi koma kuzihita cholinga mu juice muja muchoke mojani mazi fanana katika madi juice is a combination of water, some impurities and sucrose. Ndiye chimene tikufuna mu juice mujamo ndi sucrose yekhayo ndi kuti matope tata kuti clarifier mazi sinachose yayi fali mu clear juice ndakaba kuevaporate kuchako ndi kuchosa mojani mazi aja tikhale ndi syrup imene ili combination of sucrose ndi mazi pang'ono. From there, iyenda mu verse number 1 evaporators ikamakafika verse number 4 tifati nawo kwana 4. Juice clear juice ikafika kuchako you can't feel anything like kusekemera. Ikazabwera ku number 2 chomwezo koma number 3 kusekemera kumayambapo. Mu number 4 is now complete yani kusekemera ndi mapanga syrup yani. Therefore from that syrup imapita kukapanga process ina kumwamba kuja kumembe kumachita kuti kupani section kupani flow process imene imachita kuti crystallization. Wigati mabulu. Mibulu tikayipa. Timalizira kumene kuno ku factory ya Salima. Sichoncho Mr. Njoloma. Yeah. Ndimalo akita amene. Section hii. Yeah, kumene tukuti kwa crystallization. Pan floor. Tikozokeza mwamba. Tukutero. Ndeti zakuonesa nino pamene mapangira damp sugar. Pamene machina kuti pa centrifugal machine. Aha. Msangandawire. Mukuonesa kukwera zimenechi. The 40 cubic liters, meaning chikazaza, then the 40 tons. Chimozi chokhaji. 40,000
40 tons. Yeah, ndili ma kilograms. Makilograms ndi 40,000 kgs. Ndekuti chimene timachiphika kwa 2.5 hours. Ndekuti tikulandira steam yathu kuchokera kuboilera kuchaku ndi ya ili within range yabwino. 2.5 hours limakhala taphika taphula. Tikuyikaso china. Ndipo muthakulenga kuti pa 8 hours timaphula ngati. Mwina mukhoza kudabwa mukhoza kufunsa kuti nanga kudya yachoka madzi imene nsirap pansi panja pa evaporator ndiye kuno mibulu ya shuga yapanga bwanji kuti izazise monsemo tili ni sirale imene timapangira chani magrains a sugar mibulu ya sugar timachita mix sugar powder ndi ethanol ndi timachita mix timachita grind for 24 hours kuti magrains powder uja akhadi uniform. Ethanol kuti ndimo si ngati mowa ndi matijesa mowa mu sugar muja Amakani mulungu tuka ethanol ndimo wala ife ndipazibusa mlikungu chalichi watu ndio mukunena kuti sugar makhalamo ethanol so amachokera konkunoso chifukwa timachosa kumolasi kumolasi ethanol mimi machoka kunoso muphonya muje ndikuti mwamuja be mushuga ndizo zonse zimaenda vice versa. Ethanol is just for preservation. Because mukatenga sugar muika madzi amasungunuka. Mukatenga sugar muika ethanol sasungunuka. Ngati makufuna akhale muli kuti form asakhale mu powder form. Kuti tikamaika umumu akhale kuti apange chani akondele bwino katimo. Komanso mulingo wa ethanol ndiochepa kwa kulingana ndi mmene chili chinthu chichi. Kuti muikemo ka 1 liter ya umu ya ethanol ndi mmene chili ndazingoledzera ndiyeso pano akamwati kumuledzera ndiyeso pano tikathira sirale nkatimu chimene chimachitika sopano nanga si sirapu ikubwerabe kucha ndiyo sirapu ikamabwera imazagwa pati mburu tatungunduja kuchita build up kukulisa pang'ono kukulisa mpaka size imene timaifuna kuti iyi tisakutani kukagulisa mmene ndomagula mshop nditu keneka apa dumping area ndi kuti ndi anono ibwera kupasi apa ikupita pansi apita pansi kapanga dump apa apita ku centrifugal machines apo ndiye pamachitika separation of sugar crystals and molasses imene machita kuti curing machine atatuwa ndamene amagwira ntchito imeneyo ndi umene kuko tikachosa imene mati first boiling sugar ya A ipita kumalonda ndi molasses ija simataya chifukwa meyo chamwakhalaso sucrose ndiye mabwera kuti mazapanga sugar ya B nakosu timazachosaso molasses bwera kuno kapanga sugar C yomalizirayo ndimene makagulisa ku ethanol ngati final molasses ndimenemo zikutheka zikuchitika kuno ku Malawi ochitawo ndi Amalawi amene ochitawo okhonza zinthuzo ndife Amalawi kumene ndi luso imene mfana tikuonetseni programu yathu ya lero kuti zinthu zimene mwina timangoziona zili pa tebulo kuti zikuchokera kuti komanso kuti akukhonza zimenezo kuti ndife Amalawi tazionera kuno kusalima sugar plant kuti nzoonadi amene akuchita ntchito imeneyo ndi Amalawi. Fanika mezi programu yathu ya lero masanapite kwa mapitoni kweni mwina Mr. Njoloma mulima wotsiriza tisanapite kwa Dr. Tupi amene akati kampire kutitsiriza zonse imene takhala tukambena programu yathu ya lero ya kuno ku MBC. Ndimafuna ndiuze ndi kuntundu wa Malawi kunena kuti tiye tiguleni product ya Malawi. Ifeyo tikupanga sugar okoma kwambiri kunena kuti mukathira pang'ono madzi otenthaja tapanga tea okoma kwambiri tiye tipange support ma product athu aku Malawi. Sugar yakupangidwa ndi ife Malawi ma standard onse timasata tikagula ndikuti titukulaso ntchito zosiyana kuphatikizapo plant tifuna tikulitse kuti zisapanga sugar ochuka kwambiri. So tithokoze na MBC kuti munabwera chifukwa kuti muzaone kuti mapanga zotani zikoma kwambiri Mr. Twala. Tokoza Mr. Joloma amenewo mmodzi mwa akulu mechanical engineer kutikambira kuno kusalima sugar plant kuno kusalima sugar factory zimene zikuchitika. Tikachoka pano fana tikamalizira programu yathu ndi Dr. Tupi amene tifuna kuti akatikambire kuti masomphenya company imene ikali masomphenya kuboma kudzera ku company imene ndo anthu wanji pankhani yofuna kuti tiyambe kutulutsa zinthu zathu ife ngati Amalawi mwinaso kumazitumizaso kunja kwa dziko lino. Nanena kale kuti muchunga chinaso cha ntchito zimenezi ndikuzamitsa timati industrialization kuti dziko lino lizitha kutumiza kupanga katundu wake komanso wina kutumiza kunja kumene chofuna kuti tikatengeko ndalama ya kunja ya Forex.
sanisiye ndekha omwe programu yathu kuno ku MBC. zoona ntchito ngati za Salima Sugar Company ndi tsogolo la dziko lino la Malawi, ndipo boma latsindika kuti liyika ndondomeko zake zachitukuko ku ntchito ngati izi ndi cholinga chakuti zidzikwanitsa kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu ambiri, komanso chachikulu msinkhu kubweretsa ndalama zakunja mdziko muno zimene pa Chingerezi amazitcha kuti forex. zonsezi tinene kuti choyamba tithokoze boma chifukwa boma ndimene linatipasa direction ina kuti kumalawi kuno kuli makambozo kuli makampani awiri amene apanga sugar yathu ndi imodzi mwa iwo, ndiye boma inaona kuti tikhazikitse kampani inoyo ya Salima Sugar. Cholinga number 1 tilime nzimbe wambiri, tikalima nzimbe titenge nzimbe uja ndikupanga ngati sugar amene tizigulisa Malawi muno, komanso ngati zingakwanise azitha kupita kunja. Panopa ndinganoti zimene tikwanirisa sugar tikupanga mukuziwaso sugar mumajana mukumamwa, tithokoze kuti mumamwaso wa sugar ya Salima Sugar. Komano cholingaso chathu ndoti tikulise minda ichi, mindayo tindilandi yambiri, komano palandiyo tinaona kuti tikulise tilembe anthu athu ambiri. Mbuyomu kunali anzathu amene anali amwenye, mano amwenye aja anapita, amene tikupanga pano ndife ya Malawi. Ndi panopa tithokoze kuti Malawi chaka choyamba Malawi ndi amene apanga sugar amene uchayo. Ina nkutheka kuti kuchoka kwa anzathu akuindi anzathu achimwenye siku sanachoke ndi luso, chifukwa ndikuti tikhoza kukwanitsa kupitiliza zimene zimachitika kalekale quality yake. Poyamba timapasidwa mentality kuna kuti Malawi tilibe ukadaulo woti tikhoza kupanga sugar toka, komano panopa Malawi taonesa kuziko kuna kuti ifeso Malawi tithaso kupanga sugar toka. Ndikuzeni atwala kuti chaka chino sugar amene mukudya panopa akupanga ndi Malawi, kulibe so expatriate wina aliyese ndi Malawi amene apanga sugar ameneyo, ndikuthekera Malawi. Komanso kusogoloko ndi direction boma limene likuti basi tufuna noti tionesese kuti so tikulise kampani minda ija tikulise, komanso tipange train alimi amene amazungulira Salima uno ndi madera ena kuti ino azigulisa so azilima nzimbe ndimagulisa so ku factory yathu. Tsogolo lake lotani mwina pamene tikumaliza programu yathu ya lero ngati Salima Sugar komanso ngati nanzathu a Green Belt Authority, wantisa kuti tili ndi ukadaulo komanso tili ndi mlingo ndi quality yabwino ya zimene ngati Malawi tikutulutsa amene tikupanga produce. Sogolo ndinganuli ndi labwino. Ife koyamba tikuona kuti tilipange sogolo kuti ikhale so labwino, tiyambe kupanga sponsor ma universities, kuti ma universities iso aziphunzitsa sugar production. Amaphunzitsa sugar production ma college mwathu muja, ndikuti kunoko sitimavutika so kuwaphunzitsa anthu kwambiri, nangasakha kuti aphunzira kale ma colleges ndi ma universities athu. So choyamba tipanga chimenecho. Chachiwiri tikulise minda ichi, minda ichi tikayikulisa komanso tichite encourage alimi kuti ino alimi azipanga mzimbe wabwino woti ukabwera ku factory usamabwerere koma ukhale kuti mzimbe woti tizipanga sugar patoka mmene tupangira. Ndi amenewo Mr. Charles Thupi amene ndi mkulu wa zamalamulo ku Green Belt Authority kuti kambira zambiri za zimene zochitika ku kampani imene ya Salima Sugar Company, imene ndi kampani ya Malawi iyo imene inakhazikitsidwa boma la Salima. Tinaikoza kugamene mwadala kufuna kuonetsana zimene zikutheka mdziko muno kuti ndiziti. Dzina langa ndi Emmanuel Twala, mwakoma nonse. It's goodbye.